libera nos, reddi nos, Domine, ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti et a peccato simus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem et adventum Salvatoris nostri Iesu Christi. Quia tuum est regnum et potestas et gloria in saecula. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis: Pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis, ne respicias peccata nostra, sed fidem Ecclesiae tuae, iaque secundum voluntatem tuam pur pacificare et quae ordinare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen.